Vintage Magpie, isn't it, sir? Dwi'n meddwl bod yna rhywun yma efo chi. O Bethesda, dwi'n awn i ddweud bod chi'n... O Bethesda, ddim yn ond ymlaen, dwch ymlaen. Gwan! Gwan! Ia, dwi'n chi'n bwlwg. Bwlwg chi. Thank you.
ydy y gân. Diolch yn iawn. Yeah.
Vintage Magpie. Yeah! Da iawn. Da iawn am rwsio fyd. Da iawn. Mi yn pest. Fo, nath bwysio... Boi, na mymcw nath bwysio chi. O, di ar y llwyth.